אונז האלט מיר דף טז עמוד א', כל שלא נעשית בכל אלו, די משנה האט אויסגערעכנט די גאנצע ליסט על פי מלך ונביא ואורים ותומים סנהדרין די 71 די תודוס השיר תודוס די שיר איז א נכנס לשם אין חי ולב, so פאר מ'גייט ווייטער לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכספנצה רבי מאיר איסר צאנגעל כבוד התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן די רצון מגן לנו. so איז געשטאנען די משנה אויב האט אויסגעלאזט עפעס פון די ליסט פון די recipe איז גארנישט געשען, so אויב אזוי קען מען דארטן אריינגיין כאילו ס'וואלט נישט געווען קיין קדושה. איתמר האבן געלערנט, רב הונא אמר, ווען ס'שטייט אין די משנה די גאנצע ליסט, דארף זיין בכל אלו תנן, every single one on the list, if one thing is missing, איז נישט חל געווען די גאנצע קדושה. רב נחמן אמר, ניין, נישט אלעס, פונקט פארקערט, באחת מכל אלו תנן, either one, any פון די steps איז good enough to make it happen, ממילא איז עס פיין. now, ווען עזרא האט מקדש געווען ירושלים ביי די צווייטע בית המקדש, מ'איז ארויפגעקומען פון בבל, איז נישט געווען קיין אורים ותומים, מ'האט נישט געהאט whatever די אורים ותומים איז געווען, whether די חושן צו די די פתק, די צעטל פון אינעווייניג מיט די שמות, קיין קעניג איז אויך נישט געווען. so רב הונא אמר בכל אלו תנן, ס'האט געדארפט זיין אלעס, everything included, קסבר האלט קדושה ראשונה, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. so די קדושה איז שוין געווען פון פריער, מ'האט גארנישט געדארפט מקדש זיין. איי, ועזרא, למעשה ס'האט געפעלט פון די supplies, ווי אזוי האט ער געקענט מקדש ווערן? really he wasn't doing anything, ס'איז געווען מער א formality, זכר בעלמא הוא דעבד האט סתם געטון כדי מפרסם זיין מ'זאל וויסן אז ירושלים איז back in session, מ'זאל זיך אויפפירן מיט די קדושה אזוי ווי מ'דארף זיך אויפפירן מיט די הייליגע שטאט ירושלים. ר' נחמן אמר בכל באחת מכל אלו תנן, either any פון די זאכן, קסבר האלט קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. so ביי די חורבן איז בטל געווארן די קדושה, ועזרא קדושי קדש, ער האט יעצט מקדש געווען נאכאמאל ירושלים, איי ס'האט געפעלט זאכן, אף על גב דלא הוה אורים ותומים, ס'איז טאקע נישט געווען, מ'דארף נישט האבן אלע זאכן, ממילא אפילו ס'האט געפעלט די אורים ותומים, האט עס נאך אלץ חל געווען. איתיביה רבא לרב נחמן, האט רב רבא געפרעגט א קשיא צו רב נחמן. די משנה זאגט, כל שלא נעשית בכל אלו איז נישט חייב טאמער גייט מען דארטן אריין, anything וואס מ'האט צוגעלייגט איז גארנישט חייב, זעהט מען אז ס'דארף זיין אלעס, זאגט גמרא תנן, תנאי, לערן, modify it, change די גירסא אביסל באחת מכל אלו נישט אז ס'פעלט אויס אלע. תא שמע האבן געלערנט אין א ברייתא אין מגילת תענית, אבא שאול אומר שני בוצין היו בהר המשחה, ס'געווען אזוי ווי צוויי גרויסע puddles פון די רעגן וואס האבן זיך צוזאמגענומען, און ס'איז געווען איינס אויף די בארג פון די הר הזיתים, די הר הזיתים איז די אנדערע זייט פון די פון די הר הבית, right? so וואס lower די ערד, אלץ נענטער צו די הר הבית און ווייטער פון די הר הזיתים. אלץ העכער אויף די בארג איז נענטער צו הר הזיתים, עס איז actually די הר, אבער העכער to the peak פון די הר הזיתים ווייט אוועק פון די מקום המקדש. so תחתונה, די lower puddle, נתקדשה בכל אלו, ס'איז מקודש געווארן מיט אלע הייליגקייטן, ס'האט געהאט אלע דינים פון ירושלים אליינס, און דאמאלס האט מען געקענט מקיים זיין די אלעס וואס די משנה האט געזאגט ביי די שטאט האט מען ביי די חלק פון די area איז מקודש געווארן עליונה לא נתקדשה בכל אלו איז נישט מקודש געווארן מיט אלע זאכן וואס מען האט געדארפט אלא בעולי גולה נאר ווייל נאר ווען מען איז ארויף געקומען דארטן ביי די בית שני שלא במלך ושלא באורים ותומים ס'האט געפעלט ס'איז נישט געווען קיין קעניג ס'איז נישט געווען קיין אורים ותומים מען זאל עס קומען א אינטערסאנטע זאך. תחתונה, שהיתה קדושתה גמורה, די lower one, אונז האבן פריער געשמועסט, everything was included, ס'האט חל געווען, איז עמי הארץ נכנסין לשם, די עמי הארצים ואוכלין שם, זיי האבן דארטן געגעסן קדשים קלים, אבל לא מעשר שני, so די קדשים קלים, since ס'האט געהאט א דין אזוי ווי ירושלים, אויב אזוי, איז האט עס חל געווען, זיי האבן געגעסן דארטן אלעס וואס מ'האט געמעגט טון אין ירושלים, האבן זיי extended צו די נייע addition פון די area. רשי לייגט צו א אינטערעסאנטע זאך, כ'מיין יעדער איינער דא קען זייער גוט פארשטיין, אונזער דור האט א special פארשטאנד צו דעם. יעדע דבר שבקדושה האט מען זיך פארלאזט, מען קען עס יוצא זיין אפילו אין די הוספה, there is one exception to the rule, מעשר שני. פארוואס מעשר שני נישט? ווייל די גמרא דרש'נט עשר בשביל שתתעשר, ממילא זאל מען געבן מעשר מ'וועט רייך ווערן, ווען ס'קומט צו פרנסה, א סגולה פאר פרנסה, א הבטחה פאר פרנסה, אה ס'דארף זיין דווקא מן המובחר, מען האט זיך לצורך פרנסה, מען האט זיך נישט פארלאזט אויף קיין קולות, מען האט געזאגט פרשת המן, שנים מקרא ואחד תרגום, ישר והפוך פאר די שקיעה, נאך די נץ, אין די מקווה, אינדרויסן פון ים, whatever מ'האט געקענט טון, so מילא די מעשר שני האבן זיי נישט גענומען קיין shortcuts, האבן זיי נישט דארטן מקיים געווען. אבער והחברים, די ערליכע אידן, תלמידי חכמים, זיי האבן זיי האבן זיך אויפגעפירט בטומאה וטהרה, בהפרשת מעשרות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די ריכטיגע וועג, אכלו שם קדשים קלים און מעשר שני, ווייל ס'איז געווען קדושה גמורה, זיי האבן עס accepted all the way, זיי האבן נישט געדארפט האבן די סגולות, די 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 ס'זאל זאל פילן גוט, זיי האבן געוואוסט מקודש all the way was good enough. now עליונה די upper puddle, שלא היתה קדושתה גמורה, די קדושה איז נישט געווען אינגאנצן, איז עמי הארץ היו נכנסין שם ואוכלין שם קדשים קלים, פארוואס ווייל זיי האבן זיך אויפגעפירט מיט קולות, it's good it's officially הייליג, ס'האט א השגחה ס'האט א OU, OUD, ס'גוט גענוג. אבער. וחברים אין אוכלין שם לא קדשים קלים ולא מעשר שני, ווייל ס'איז נישט געווען קיין קדושה גמורה האט א ערליכע איד נישט דארטן געגעסן. ומפני מה לא קידשו, פארוואס למעשה האט מען נישט מקדש געווען די upper פאדל, שאין מוסיפין על העיר ועל העזרות, אלא במלך ונביא ואורים ותומים וסנהדרין של שבעים ואחד ושתי תודות ושיעור. ולמה קידשו, למעשה וואס האט מען עס געהייליגט? האקט אריין די גמרא, למה קידשו? הא אמרת לא קדשו, האסט דאך יעצט געזאגט אז עס האט נישט חל געווען, מען האט עס נישט מקדש געווען, אלא למה הכניסוהו, פארוואס האט מען עס אריינגענומען, מען האט עס געגעבן א דין, מען האט ארומגענומען א חומה ארום דעם, כאילו עס איז א חלק פון די שטאט, פארוואס? מפני שטירפא של ירושלים היתה, עס איז געווען א זייער הויעכע spot, א זייער, מען האט געקענט attack ן זייער גרינג פון דארט, ונוחה היא ליכבש משם, מען האט דארט געקענט אריינקומען אין ירושלים זייער גרינג, ממילא, strategic place, spot, ממילא להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, יא, החרמון די גולן. I was just gonna ask פארוואס וויאזוי מען קען annex ן, but די גולן איז געענטפערט. ווייל מען דארף פאר לצורך פרנסה, איך מיין צו זאגן לצורך protection, ממילא מעג מען, פארדעם די second וואס סיריע איז געפאלן, די ערשטע זאך וואס זיי האבן געטון, זיי האבן איבערגענומען די אנדערע זייט פון הר חרמון, יא, די איילענד פון די גולן, דאס ערשטע זאך וואס זיי האבן געטון, פארוואס? ס'איז א הויעכע פלאץ, מען קען פון דארטן שיסן אויף אראפ זייער זייער גרינג, ממילא האבן זיי דאס געכאפט די ערשטע זאך, so ממילא even though ס'האט יא חל געווען קדושה נישט חל געווען די קדושה, קודם האט מען עס included ס'באלאנגט פאר אונז ס'איז protected קיינער קען נישט צוקומען. אבער וואס זעה איך אין די ברייתא? מ'קען נישט צולייגן ירושלים אויף די בית המקדש גארנישט, נאר מיט אלע אלע זאכן, ר' נחמן האט געזאגט אז אפילו פון איינע פון זאכן קען מען יוצא זיין, דא זעהן מיר ס'האט נישט חל געווען ווייל ס'איז נישט געווען everything, זאגט די גמרא תנאי ס'איז א מחלוקת פון תנאים, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת עדיות, אמר רבי אליעזר, שמעתי, איך האב געהערט פון מיינע רעביס, now רבי אליעזר האט אלעמאל נאכגעזאגט, די גמרא זאגט אין אנדערע פלעצער אין מגילה, לא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי לעולם, איך האב נאר נאכגעזאגט זאכן וואס איך האב געהערט פון מיינע רעביס, כשהיו בונים בהיכל, בשעת מען האט געבויט אין די היכל בימי עזרא, ווען מען האט צוריק אויפגעבויט די צווייטע בית המקדש, עשו קלעים להיכל וקלעים לעזרות, מען האט אויפגעהאנגען פירהאנגען, temporary walls, ביז מען וועט ענדיגן די official ווענט, אלא שבהיכל, ביי די היכל, ביי די, מען קוקט אריין אין בית המקדש, בונין מבחוץ, איז מען געשטאנען פון אינדרויסן פון די line און געבויט פון אינדרויסן. ובעזרה, ובעזרות בונין מבפנים, האט מען עס געטון from די inner side. דאס הייסט אין די היכל האבן זיי געמאכט די די קלעים, די פירהאנגען, within די פלאץ ווי מען גייט לייגן די ווענט, זיי האבן געלייגט די ווענט אינדרויסן פון די פירהאנג, די border, די actual was done after, from די other side of די קלעים towards די פאלק, כדי מען זאל נישט קענען אריינקוקן בשעת מען טוט די עבודה. און די ארבעטארס זאלן שטיין אינדרויסן, now even though לצורך וואלט מען געמעגט, but אויב ס'איז דא א מעגליכקייט מען זאל עס טון אויף א אופן פון צניעות מען זאל נישט אריינקוקן זען די היכל, זען די די מזבח מיט די מנורה, מיט אלע הייליגע זאכן איז עס געווען מער א מידה פון צניעות. זאל מיר רב שי', שמעתי, איך האב געהערט פון מיינע רעביס שמקריבין, מען האט מקריב געווען קרבנות אויף די מזבח, אף על פי שאין בית, ס'איז נישטא קיין היכל, אוכלין קדשי קדשים, מען האט געגעסן די די קדשי קדשים אין די עזרה, אף על פי שאין קלעים, קדשים קלים ומעשר שני אין ירושלים, אף על פי שאין חומה, even though ס'איז נישט געווען קיין חומה וואס האט ארומגענומען פאר מ'האט עס אויפגעבויט, ומפני שקידשה ראשונה, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, מ'האט עס מקדש געווען all the way. פירט אויס די גמרא, לאו מכלל, לכאורה קומט אויס דאס איז אלץ געווען שיטת רבי יהושע, right? ער דינגט זיך לכאורה אויף רבי אליעזר, היות רבי יהושע זאגט reason פארוואס ער האט געהערט פון זיינע רביס, קדושה ראשונה קידשה לעתיד לבוא, מיינט אז דער וואס קריגט זיך מיט אים, לאו מכלל דרבי אליעזר סבר אז קידשה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, ממילא האט ער געדארפט אויפהענגען קלעים ארום די היכל ארום די עזרה. זעסטו לכאורה אין די משנה אז תנאים האבן זיך געקריגט אין די יסוד צו קידשה ראשונה קידשה לעתיד לבוא אדער נישט. לויט רבי יהושע קידשה ראשונה קידשה לעתיד לבוא האט עזרא נישט געדארפט גארנישט מקדש זיין, וואס דען האט ער עס געטון נאר אלס א זכר בעלמא, און ממילא גייט ער לערנען אין די משנה אז מען האט מקדש געווען קדושה גמורה דורך אלע זאכן וואס זענען דא listed, שפעטער האט מען עס געקענט טון אן דעם ווייל ס'האט נישט אויסגעפעלט really, ס'איז נאר געווען פאר optics alone. רבי אליעזר האט געהאלטן קדושה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא. האט עזרא זיך געדארפט מקדש זיין נאכאמאל, האט ער עס געטון אן די אורים ותומים אן קיין קעניג, און די משנה גייט גיין אז any פון די זאכן וואס קען מקדש זיין איז good enough. אמר ליה רבינא לרב אשי ניין ממאי, ווער זאגט אז דאס איז די סיבת המחלוקת? דילמא דכולי עלמא קען זיין יעדע איינער האלט קידשה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. ומר מאי דשמיע ליה קאמר, רבי אליעזר האט נאכגעזאגט וואס ער האט מקבל געווען פון זיינע רעביס, ומר מאי דשמיע ליה קאמר, רבי יהושע האט נאכגעזאגט פון זיינע רעביס, מ'האט נישט אין די יסוד פון קידשה לשעתה אדער נישט, וכי תימא, טאמער איז נישט בטל געווארן די ערשטע קדושה, דאן איז קלעים לרבי אליעזר למה לי, וואס האט אויסגעפעלט די פירהאנגען? טאמער יעדער איינער האלט אז ס'איז געבליבן הייליג, וואס האט עס אויסגעפעלט? לצניעות בעלמא, סתם מ'זאל נישט אריינקוקן אין די היכל וואס איז נישט קיין איידלקייט, דאס איז די באשעפער'ס הויז, דארף עס זיין מיט א אופן פון צניעות, די סתם פאלק זאל נישט אריינקוקן ווי מ'טוט די עבודה. אלא וואס דען די מחלוקת? הני תנאי, דאס גייט אזוי ווי. די תנאים, די תנאים האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי, ס'שטייט א משנה אין ערכין, די משנה רעכנט אויס דארטן אכט שטעט וואס האבן געהאט א חומה מימות יהושע בן נון, און ממילא האבן זיי געהאט א דין פון בתי ערי חומה. now למה מנו חכמים את אלו, לכאורה איז געווען אזויפיל נאך שטעט מימות יהושע בן נון וואס האבן געהאט חומות, פארוואס נאר די אכט? נאר וואס דען, כשעלו בני הגולה, מ'איז ארויפגעקומען פון בבל, מ'האט זיך באזעצט בימי עזרא, מצאו אלו האט מען געטראפן די שטעט זענען נאך אלץ געווען מיט א חומה, וקידשום מ'האט עס נאכאמאל מקדש געווען ס'זאל האבן די דין פון א בתי ערי חומה, אבל ראשונות, די די אנדערע שטעט וואס זענען געווען מימי יהושע מיט א חומה, מ'האט עס נישט מקדש געווען נאכאמאל, בטלו האבן פארלוירן די קדושה, משבטלה הארץ ווען די חורבן פון די ערשטע בית המקדש האבן זיי פארלוירן זייער סטאטוס. אלמא קסבר זעסט אז רבי ישמעאל ברבי יוסי האלט קדושה ראשונה קדשה לשעתה ולא קדשה לעתיד לבוא. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א צווייטע משנה. די משנה זאגט אין ערכין אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי וכי אלו בלבד היו נאר די שטעט וואס האבן געהאט חומות והלא כבר נאמר שטייט אין פסוק ווען משה און די בני ישראל האבן איינגענומען די קעניגרייך דארטן פון עוג שישים עיר כל חבל ארגוב ממלכת עוג בבשן כל אלה זאגט דער פסוק, ערים בצורות חומה גבוהה, solid חומות, גרויסע הויעכע חומות, אין ארץ בשן אליינס וואס איז געווען מעבר לירדן, געווען 60 שטעט מיט חומות. אלא למה חכמים, למה מנו חכמים את אלו, פארוואס האבן די חכמים אויסגערעכנט דווקא די אכט, שכשעלו בני הגולה, מצאו אלו, וקידשום האבן זיי געטראפן די מיט א חומה און זיי האבן עס מקדש געווען. פרעגט די גמרא קידשום? זיי האבן עס מקדש געווען? השתא אמרינן לקמן דלא צריכא לקדושי, ס'האט נישט אויסגעפעלט מ'זאל עס מקדש זיין. אלא נאר וואס דען מצאו אלו זיי האבן געטראפן די שטעט ומנאום זיי האבן זיי אויסגערעכנט, חכמים האבן געטראפן די שטעט אז ווען זיי זענען ארויפגעקומען פון בבל אז זיי זענען נאך אלץ געווען מיט א חומה, ממילא האט מען זיי דערציילט, זיי זענען איבערגעבליבן שפעטער ווען מען איז ארויפגעקומען ביי די צווייטע בית המקדש, פאר דעם האט מען עס געציילט. זאגט די גמרא ולא אלו בלבד, נישט נאר די שטעט וואס האבן די דין פון א עיר חומה, אלא כל שתעלה בידך מסורת מאבותיך, whatever דו האסט אן א מסורה פון דיינע עלטערן, אז די שטאט שמוקפת חומה מימות יהושע בן נון, זאלסטו וויסן כל מצוות אלו נוהגות בה, אלע דינים פון א עיר חומה גייען אן דארטן, פארוואס מפני שקידשה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, וואס זענען טייל פון די מצוות וואס גייען אן ביי א עיר חומה, די פארקויפן א שטאט אין א עיר חומה, לגבי אויסלייזן איז דא א חילוק צווישן א עיר חומה אדער נישט, ארויסשיקן די מצורעים דארף זיין אינדרויסן פון א עיר חומה, so any מצורע וואלט נישט געקענט בלייבן אין די שטאט, ס'דא א מגרש העיר וואס מ'דארף לאזן דארטן ליידיג פאר שיינקייט. די מגילה, whatever עס זאל זיין, איז אלץ געווען, לכאורה די מגילה איז שוין געווען שייך דעמאלסט as well, ווייל right ווען די מעשה פון די מגילה איז געווען צווישן די צוויי בתי מקדש, ממילא שקידשה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. אבער למעשה קשיא דרבי ישמעאל בר רבי יוסי אדרבי ישמעאל בר רבי יוסי, די ערשטע ברייתא איז געשטאנען קידשה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, די צווייטע ברייתא איז געשטאנען ס'איז יא מקודש לעתיד לבוא, איז די גמרא איבעיא סמא אדער וואס זאל איך זאגן א פשוט'ע תירוץ תרי תנאי אליבא דרבי ישמעאל בר רבי יוסי, יעדער האט געהערט פון זיינע רבי'ס אנדערש, סאו ממילא יעדער האט נאכגעזאגט וואס ער האט געהערט, איבעיא סיימא אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ, חדא מינייהו, איינע פון די ברייתות, די צווייטע ברייתא, וואס שטייט קידשה ראשונה קידשה לעתיד לבוא, רבי אלעזר בר יוסי אמרה, נישט רבי ישמעאל בר רבי יוסי, נאר רבי אלעזר בר יוסי, סאו ס'איז צוויי אנדערע מענטשן. so כ'האב געפרעגט רבי דוד שמואל אויב רבי יוסי, אויב דאס איז אלץ ברידערס, קינדער פון רבי יוסי, אויב רבי ישמעאל ברבי יוסי, רבי אלעזר ברבי יוסי זענען קינדער פון די זעלבע רבי יוסי. האט ער געזאגט אז עס איז נישט קלאר ווער וועלכע רבי יוסי דאס איז, אבער עס איז דא א אינטערעסאנטע גמרא אין מסכת שבת, דף קי"ח עמוד ב', שטייט דארטן אז רבי יוסי האט געזאגט, בעלתי חמש בעילות בעלתי, ונטעתי חמשה ארזים. כ'האב איינגעפלאנצט פינף טענענביימער אין צווישן צווישן די אידן, מאן נינהו, און די גמרא רעכנט אויס רבי ישמעאל ברבי יוסי, רבי אלעזר ברבי יוסי, רבי חלפתא ברבי יוסי, מסתמא האט ער געהייסן נאך זיין טאטע רבי יוסי בר חלפתא, און רבי אבטילס ברבי יוסי ורבי מנחם ברבי יוסי. פרעגט די גמרא, נאר פינף בעילות האט ער געוואוינט, ער האט נישט מקיים געווען מצוות עונה, זאגט די גמרא, אימא זאג חמש בעילות בעלתי ושניתי, ווייל די גמרא זאגט אז רוצה שיהיו בניו זכרים, יבעול וישנה, זאל עס נאכאמאל טון, ממילא האט ער געהאט די פינף זין. תוספות ברענגט צו א ירושלמי אז די קינדער זענען געבוירן געווארן פון פינף יבמות, פינף ברידער זענען געשטארבן אן קיין קינדער, און ער האט מייבם געווען פינף שוועגערינס, היות האט מען געוואלט מקיים זיין די מצוה, didn't look for shortcuts האט ער מקיים געווען איין מאל און that was it, נאכדעם שטייט נישט אויב ער האט זיי געגעבן א גט צו נישט, אבער על פי פשטות מיינט עס זאגן אז ער האט געגעבן א גט נאכדעם, that was it. די תניא האט געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר בר יוסי אומר, שטייט אין פסוק אשר לו חומה, אף על פי שאין לו עכשיו, אפילו האט נישט יעצט א חומה, לו חומה כאילו ס'האט נישט, והיה לו קודם כן געהאט פארדעם, איז אויך חל אויף דעם די דין פון א חומה, פארוואס? ווייל קדושה ראשונה לא בטלה ממנו. יעצט, אויב קדושת הארץ איז בטל געווארן נאך די חורבן, און ווען מ'האט איינגענומען די ארץ ישראל, דעמאלס איז די. קדושה פון די עיר החומה וואלט אויך געדארפט בטל ווערן איינמאל די בית המקדש איז חרוב געווארן. היות רבי אלעזר ברבי יוסי האט געהאלטן אז די עיר חומה גייט אן אפילו ווען ס'איז נישטא קיין חומה פאר די שטאט איז משמע ער האלט אז קדושה ראשונה קידשה לשעתה ס'ווערט קיינמאל נישט בטל. וואס זעהן מיר פון דעם? ס'איז דא מחלוקת תנאים אין די יסוד צו קידשה ראשונה קידשה לעתיד לבוא אדער נישט. רבי ישמעאל ברבי יוסי אין די ערשטע ברייתא האלט לא קידשה לעתיד לבוא, אזוי ווי ר' נחמן האט געהאלטן, רבי ישמעאל אדער רבי אלעזר ברבי יוסי אין די צווייטע ברייתא, רבי אלעזר ברבי יוסי אין די דריטע ברייתא האלטן אז קידשה לעתיד לבוא, און אזוי ווי רב הונא. Now לגבי די יסוד פון קידשה לשעתה קידשה לעתיד לבוא, די חפץ חיים האט מחבר געווען א ספר אויף קדשים, ס'הייסט ליקוטי הלכות, די צורת הדף איז similar צו די ריף אויף אנדערע מסכתות, אזוי האט ער מחבר געווען דער ספר, סוף זבחים שרייבט ער, even though אונז נעמען אן אז מ'קען מקריב זיין קרבנות בזמן הזה, even though ס'איז נישטא קיין בית המקדש, פארוואס? ווייל אונז נעמען אן קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, מיט דעם אלעם דארף מען אריינטראכטן seriously און זען, we have a lot of technical issues פארוואס מ'זאל נישט מקריב זיין קיין קרבנות היינטיגע צייטן. Number one, מ'דארף האבן א מזבח. Number two, אונז ווייסן נישט די exact פלאץ פון די מזבח. די גמרא זאגט אין זבחים אז אפילו אין בית שני האט קיינער נישט געוואוסט די פלאץ נאר דורך די נביא וואס איז געווען דעמאלס, ער האט געוויזן ווי די פלאץ זאל זיין, so היינטיגע צייטן ווייסט מען זיכער נישט. Number three, אונז זעמער אלע טמאי מתים. Now even though טומאה הותרה בציבור, דאס איז דווקא פאר איינער וואס מען ווייסט, דווקא ווען ס'איז דא א ציץ וואס איז מרצה, אין היינטיגע צייטן אז ס'איז נישטא קיין ציץ, we have a issue with that. Number five, אונז האבן נישט קיין כתב יחוס צו וויסן ווער ס'איז א כהן, און ווער זאגט ביסט א כהן אויף א חזקה לגבי עבודה אז ס'זאל ארבעטן. Number six זאגט ער אז אונז האבן נישט קיין תכלת פאר די כהנים און די אפילו א כהן הדיוט אין די גארטל האט ער געהאט תכלת, ממילא זאל מען נישט שעכטן קיין קרבנות, so if anybody was thinking about it, let's wait for משיח and we'll do it then. Yes. איז געשטאנען אין די משנה, נטמא בעזרה ונעלמה ממנו טומאה וכו', הרי זה בעולה ויורד. ער איז געווען אין די עזרה, ער האט נישט געוואוסט אז ער איז טמא, דארף ער ברענגען א עולה ויורד. פרעגט די גמרא טומאה בעזרה מנלן, ווי זעהן מיר אז ס'דא א חיוב ווען מ'איז געווארן טמא אין די עזרה אז מ'זאל דארפן ברענגען א קרבן? דער פסוק וואס אסר'ט א טמא'נער מענטש אריינצוקומען אין בית המקדש רעדט מען וועגן א מענטש וואס איז טמא ער זאל נישט אריינקומען אין בית המקדש, דער פסוק זאגט ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, קום נישט אריין ווען דו ביסט טמא, מ'רעדט נישט דארט וועגן א מענטש וואס איז געווארן טמא אינעווייניג. אמר רבי אלעזר, כתוב אחד אומר, איין פסוק זאגט כל הנוגע במת בנפש האדם, אשר ימות ולא יתחטא את משכן השם טמא, ונכרתה הנפש ההיא מישראל, וכתוב אחד אומר, א צווייטע פסוק זאגט ואיש אשר יטמא ולא יתחטא ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש השם טמא, so איין פלאץ שטייט משכן, איין פלאץ שטייט מקדש. Now עס דארף נישט האבן קיין צוויי פסוקים אז איינער וואס איז טמא אינדרויסן זאל נישט אריינקומען אין בית המקדש. ס'איז אינו ענין לטומאה שבחוץ, in other words א מענטש וואס איז טמא אינדרויסן ער קומט יעצט אריין, תנאי ענין לטומאה שבפנים אז ער איז געווארן טמא אינעווייניג און נישט ארויסגעגאנגען גענוג שנעל. זאגט די גמרא, קראי מייתרא, דו זאגסט דא עפעס איבעריגע פסוקים, הא מיצרך צריכא, איך דארף האבן ביידע פסוקים, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר אומר, אם נאמר משכן, למה נאמר מקדש? פארוואס די אנדערע פסוק שטייט מקדש, ואם נאמר מקדש למה נאמר משכן? זאגט די גמרא אזוי, אילו נאמר משכן ולא נאמר מקדש, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די משכן וואלט איך הייתי אומר וואלט איך געזאגט, על משכן יהא חייב, ווייל די משכן איז עפעס א real דערהויבענע קדושה, פארוואס? שהרי משיח בשמן המשחה, משה רבינו האט באנייט און געהייליגט מיט די שמן המשחה, ממילא איז מען זייער שטארק מחמיר, ועל מקדש וואס איז נישט געווען די שמן המשחה, לא יהא חייב, ווייל די קדושה איז שוואכער קען זיין מען איז נישט חייב, ונאמר מקדש ולא נאמר משכן, הייתי אומר וואלט איך געזאגט, על מקדש יהא חייב שהרי קדושתו קדושת עולם, אונז שמועסן דאך קדושה לשעתה וקדושה לעתיד לבוא, פארדעם איז אזוי הייליג, ממילא טאר מען נישט, מוז מען, טאר מען נישט מטמא זיין פון אינעווייניג, אבער ועל משכן לא יהא חייב, ווייל למעשה איז עס חרוב געווארן eventually. קען זיין מ'זאל נישט זיין חייב, לכך נאמר משכן, ולכך נאמר מקדש, איינס אזוי און איינס אזוי. Now, so דארף מען האבן ביידע פסוקים, right? צו ווייזן ס'איז דא א חיוב כרת סיי פאר אריינגיין אין די משכן בטומאה, סיי פאר אריינגיין אין די מקדש בטומאה. אבער פרעגט די גמרא, למעשה, איך דארף האבן די צוויי פסוקים, so וויאזוי ווייסטו אז אפילו מ'איז טמא געווארן אין די עזרה איז אויך דא א חיוב כרת? דארפסט האבן ביידע פסוקים so there's nothing איבריג, וויאזוי ביסטו מרבה אפילו ווען מ'איז טמא אינעווייניג אז מ'איז נישט ארויסגעלאפן גענוג שנעל זאל זיין א איסור כרת? זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, רבי אלעזר הכי קא קשיא ליה, ס'איז מיר שווער געווען, מכדי, משכן איקרי מקדש, און מקדש איקרי משכן, דאס איז קלאר, right? אונז זעהן מיר ביידע, די משכן ווערט אנגערופן מקדש, די משכן ווערט אנגערופן מקדש, און די מקדש ווערט אנגערופן משכן. אבער נכתוב או אידי ואידי מקדש, או אידי ואידי משכן, why are you changing? משכן און מקדש למה לי, פארוואס האט די תורה געשריבן אין איין פלאץ משכן און איין פלאץ מקדש? נוץ ביידע די זעלבע, און פאר דעם שמע מינה תרתי קען איך ארויסלערנען צוויי זאכן, פון די דאפלטע לשון לערן איך ארויס, ס'איז דא א חיוב כרת סיי פאר אריינגיין אין משכן סיי פאר אריינגיין אין בית המקדש, די fact that we change the words, די נוסח וואס מ'נוצט זעה איך אז ס'דא א חיוב כרת אפילו אויב איינער איז געווארן טמא דארטן אינעווייניג. זאגט די גמרא בשלמא מקדש איקרי משכן זעה איך דכתיב שטייט אין פסוק ביי די משכן ונתתי משכני ביי די בית מקדש ונתתי משכני בתוכם זעה איך אז די ווי די שכינה איז הייסט משכן, now דאס איז נישט קיין נפקא מינה צו די משכן צו די בית המקדש ווייל די שכינה איז געווען אין ביידע, ממילא זעה איך אז די בית המקדש האט מען אנגערופן משכן, אלא משכן דאיקרי מקדש מנלן, אילימא מדכתיב ונשאו הקהתים נושאי המקדש, ס'איז דעמאלטס נאר געווען די משכן, right? ס'איז נאכנישט געווען קיין בית המקדש, אבער דארט רעדט מען נישט וועגן די משכן, ההוא בארון כתיב, די מקדש, די הייליגקייט רעדט מען וועגן די ארון הקודש, נישט וועגן די גאנצע משכן, אלא נאר וואס דען, מהיכא פון א צווייטע פסוק, בשעת מ'האט געבויט די בית המקדש שטייט די משכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, איך זעה שטייט אין פסוק ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן, זעה איך די thing that we were referring to, די משכן ווערט אנגערופן מקדש. געשטאנען אין די משכן אין די משנה, נישט נאר אויב ער האט זיך געביקט דארטן, נאר ער האט זיך אפילו האט זיך פארזוימט פאר די שיעור ווי לאנג ס'נעמט זיך צו ביקן איז ער שוין חייב. אמר רבא לא שנו, די ערשטע פאל פון די משנה אז דער וואס שטופט זיך דער וואס ביקט זיך דארטן פאר א second איז חייב אפילו אויב ער האט זיך נישט פארזוימט פאר א רעגולער full fledged השתחוויה, אלא שהשתחווה כלפי פנים, ער האט זיך געביקט towards די מקום המקדש, איז דעמאלס אפילו פאר א split second, דאס הייסט שוין א עבודה, און היות ער האט געטון די עבודה בשעת ער איז טמא איז ער שוין חייב, even though ער האט זיך גארנישט דארטן פארזוימט, ער איז גלייך ארויסגעלאפן. אבל השתחווה כלפי חוץ, אויב ער האט זיך געביקט towards די outer side אוועק פון די מקום המקדש, שהה טאמער האט ער זיך דארטן פארזוימט אזוי ווי די שיעור פון א full fledged השתחוואה, אין, איז ער חייב. לא שהה, לא טאמער ער האט עס געטון זייער שנעל, ער גייט ער נישט זיין חייב, א temporary split second השתחוואה וואלט ער נישט געווען חייב if he's not facing די מקום המקדש. Now איכא דמתני לה אסיפא, ס'דא וואס נעמען רבא'ס ווערטער און לייגן עס towards די end פון די משנה. עס איז געשטאנען אין די משנה, או ששהה מכדי השתחוואה, ער האט זיך פארזוימט דארטן ווי לאנג ס'נעמט זיך צו בוקן, מכלל איז געדרינגען פון דעם אז די השתחוואה גופא בעי שיעור, פאר א רעגולער השתחוואה דארף מען זיך אויך זיין נישט זייער שנעל, ס'דארף נעמען א certain amount פון צייט. אמר רבא האט רבא געזאגט לא שנו ווען איז געזאגט געווארן אז ס'דארף זיין א certain amount פון צייט, אלא שהשתחווה כלפי חוץ, אז ער האט זיך געבוקט אוועק פון די מקום המקדש דעמאלס איז דא א time limit, א minimal time limit ווי לאנג ס'האט געדארפט נעמען. אבל כלפי פנים, טאמער ער האט געפעיסט די בית המקדש, אף על גב דלא שהה even though he did it for split second, איז ער אויך חייב. והכי קאמר, אזוי מיינט די משנה צו זאגן, השתחווה כלפי פנים, that's חייב immediately. או ששהה כדי השתחוואה, ער האט געבוקט אוועק. בהכרח השתחוואה דכלפי חוץ, אפילו ס'איז געווען towards די אנדערע direction, חייב גייט אויך זיין חייב אויב ס'איז געווען גענוג לאנג ווייל ער האט געדארפט ארויסלויפן immediately. קומט אויס פון ביידע וועגן איז נישט קיין נפקא מינה אין פשט. מ'איז חייב towards די בית המקדש פאר א split second, אוועק פון די בית המקדש ווי לאנג ס'נעמט צו טון א full fledged השתחוואה. די וואס? געביקט, yes. Yes, דאס איז די real עבודה זרה. אונז האבן געזען דארטן די real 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 עבודה זרה. יא. היכי דמי השתח. ווענדט זיך ווען דו פרעגסט. היכי דמי השתחוואה דאית בה שיעור. וואס מיינט זיך ביקן לאנג גענוג די זמן השיעור וויפיל איז עס? והיכי דמי השתחוואה דלית בה שיעור. וואס וויפיל איז שיעור? What is that limit? דלית בה שיעור זו כריעה בעלמא. ער ביקט זיך אויף די קניען that's it. ער האט זיך אראפגעלייגט אויף די קניען. ער זיצט כאילו האלב שטייענדיג אויף די קניען. דאס הייסט אן קיין שיעור. די איז און וואס מיינט איז פאשיר? פישוט ידיים ורגליים ווען מ'שפרייט זיך אויס אינגאנצן, prostrate is that word? מ'לייגט זיך אויס אינגאנצן, אויסגעשפרייטע הענט, אויסגעשפרייטע פיס, דאס איז די לענגערע צייט די זמן כריעה. וכמה שיעור שהייה, ווי לאנג דארף עס זיין מ'זאל זיין חייב? פליגי בה רבי יצחק בר נחמני, וחד דאימיה, somebody that was with him, ומני ווער דער that was with him, רבי שמעון בן פזי, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן פארקערט, רבי שמעון בן פזי איז געווען די ערשטע וחד דאימיה ומני רבי יצחק בר נחמני, so meanwhile איז די זעלבע צוויי מענטשן. איי די שאלה איז נאר ווער געווען number one ווער געווען number two, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן אז רבי שמואל בר נחמני, חד אמר כמימריה דהאי פסוקא ווי לאנג ס'נעמט צו זאגן די following full פסוק, וחד אמר און איינער זאגט כמויכרהו לסיפא פון אינמיטן די פסוק, וואס איז די פסוק? וכל בני ישראל רואים ברדת האש וכבוד ה' על הבית ויכרעו אפיים ארצה על הרצפה וישתחוו והודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. So איינער זאגט מ'דארף זאגן די גאנצע פסוק, און איינער זאגט מ'דארף אנהייבן פון ויכרעו ביזן סוף ס'איז בערך א האלבע פסוק. תנו רבנן, basic explanations, קידה, ווען ס'שטייט קידה, וואס מיינט דאס? על אפיים, ווען מ'בייגט זיך איבער אויף די פנים, in other words, ער טאטשט נישט די ground, נישט מיט זיין קניען, נישט מיט זיינע הענט, he basically folds over, ער בייגט אראפ זיין קאפ ממש ביז די ground, ס'איז זייער א שווערע זאך צו טון, אסאך מענטשן זענען געווארן געאינדזשערד trying עס צו טון, ס'איז א סכנה צו טון, מ'דארף זיין extremely flexible, extremely acrobatic צו קענען טון אזא סארט זאך, וכן הוא אומר, אזוי שטייט אין פסוק, ותקד בת שבע אפיים ארץ, so ממש די פנים גייט אראפ צו די ground אינגאנצן. כריעה מיינט על הברכיים, אויף די קניען, אויכעט די פנים קומט אן צו די ground, towards די ground, ממש ביז די ground, אבער מען בוקט זיך אויף די קניען. וכן הוא אומר אזוי שטייט אין פסוק ויהי ככלות שלמה להתפלל קם מלפני מזבח השם מכרוע על ברכיו, זעהן מיר אז כריעה איז מיט די קניען. השתחוואה זו פישוט ידיים ורגליים, again. די פנים איז אין די ground אריין, וכן הוא אומר אזוי אויך שטייט פסוק אבוא נביא אני ואמך ואחיך, יעקב האט געזאגט דארטן צו יוסף, להשתחוות לך ארצה, זעה מיר אז השתחוויה מיינט אריין אין די מיט די towards the ground, on that note, א גוטע וואך, thank you for listening, שכוח פארן קומען, greatly appreciated, א מזל'דיגע וואך.